Today is the important day that the three important days become one. The birthday, the enlightening day, and reaching nirvana day. With the perfect body and reaching nirvana, take out the body and bring the Dharmakaya back to nirvana. So we are so lucky that come to this day, because it's only one day we can remind ourselves of three things: born, enlightened, and reaching nirvana. Because of Visakha Puja, so it's come to be us. Even today is not Asana Puja, but because of today, we have the demigod Thamajak chanting. So today we have to chant the Thamajak. The body of the Buddha, even it's in different places, born in one place, enlightened in one place, and reaching nirvana in another place. But once, because the Mara Conquer Lumpu make us understand that the Buddha born as a center of 7 base of the body, enlightened at the 7 base of the body also, reaching nirvana at the 7 base of the body also. Therefore, the 7 base of the body is for success, born, enlightened, and reaching nirvana at the same place at the center of the body. So all the places that make us remind of the places is the 7 base of the body. So don't let today pass without make us feel delightful. We have to chanting to remind ourselves about the Lord Buddha and chanting until we reach the goals to make us feel delight. In the sky, it's so bright with the full moon. On Visakha Puja day, on the Visakha day, but the centers of your body is also bright from the light of Dhamma when you chanting the Dhammajak with delighted full. The sky is bright with the moon. The body is bright with the crystal ball, with delightful and happiness until we can reach the goal of chanting the Dhammajak. So there is no more the word never success, because we will success in Dhamma and in the world. We will success in every duty, in every practice. So just only today, we have reached all the praise that we can recollect about the body. This is the way that we can perform it with very cheap price, because we just go to the 7 base of the body. And we can reach every place. The birth place, the enlightened place, or the reaching nirvana place. On the full moon day of the Visakha day, on the full moon day today,
วันเพ็ญเมื่อ 2,500 กว่าปีมีแผ่นดินไหวมีน้ำผุดล้นขึ้นมาในแหล่งน้ำทุกแห่งหนแสงสว่าง5 สีเดินจ้าบนท้องฟ้าสุดสายตาน่าอัศจรรย์กษัตริย์โจเจาแห่งแผ่นดินจีนเกรงว่าจะเกิดเพศภัยโหราพยากรณ์ว่าบรมศาสดามาเกิดขึ้นแล้วทางทิศตะวันตกอีกพันปีจะมีคำสอนของท่านเข้ามาในแผ่นดินเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งในคืนวันเพ็ญกษัตริย์จอมเจ้ารับสั่งให้จารึกไว้บนแผ่นศิลา80 ปีต่อมานับจากวันประสูติกษัตริย์โจมูเห็นเหตุอัศจรรย์นั้นอีกในคืนวันเพ็ญวันปีต่อมาจากวันประสูติกษัตริย์ในฝันเห็นบุรุษร่างสีทองมีรัศมีมาคงแค่เรียนได้กลับว่าบุรุษนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงคณะพุทธมาขอไปอัญเชิญพระพุทธศาสนาจากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีนนับจากนั้นมาพระพุทธศาสนาจึงประดิษฐานในแผ่นดินแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาพบสิ่งที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลก So this is our opportunity that we can find the miracles of the world. มีวันเกิด It's วันตรัสรู้ somebody has the same date of the birthday, enlightened day, and reaching Nirvana day on the same date. This is very miracle. แต่ว่าการเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมารทำให้เรารู้ว่า But the birth of เวลาเกิด Mara conqueror make us understand that we born in the same place at the seven base of the body. When we enlightened, it will be the same place, the seven base of the body. And when he reaching Nirvana, it's also the same place at the seven base of the body. So this is a miracle of our Lord Buddha. การเกิดขึ้นเหตุการณ์เช่นนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายเลย This phenomenon is not the easy one to happen. Before our Lord Buddha came born as the Lord Buddha, he has to perform as these 20 Asongkhai and 100,000 Mahaka. Asongkhai is uncountable, 20 times.
and 100,000 mahagap. And it's really long. One mahagap is really long time. เป็นเศษแสนมหากรัป So this is และเวลา a long time. And once the สัมมาสัมพุทธเจ้า Bodhisattva will come to born as the Lord ต้อง Buddha. อัญทูลเชิญเสด็จลง It มา has to be the invitations of the angels, the ก็ Brahmas, ดูเวลา and ว่าจะเกิด our ขึ้นได้ Bodhisattva will อายุขัย shake มนุษย์ต้องไม่ต่ำ the กว่า times. 100 ปี The แล้วก็ lifespans of human body of human have to be not less than 100 เป็นมัช years. ฌิมเทพเป็น And he has to check about the place ในบ้านป่าเมืองเถื่อนมนุษย์กินคนอะไรแบบนี้ is going to be in the ต้องเป็นประเทศที่เจริญและอยู่ civilized area. แล้วดูด้วยว่าจะเกิด He also check ตระกูลอะไรสมัย about the ยอดตระกูลกษัตริย์ families. ก็ไปบังเกิด At that time, people แล้ว praised ดูพระมารดาด้วย the king's family, so he born in the ฐานกันมาสร้างมา royal family. He also ก็มาเกิด check for the ของพระมารดา Buddha mother และในการเกิดบังเกิดขึ้นของ has to be the one that perform all that's ไม่ together. ใช่เรื่องง่าย So the birth of the Lord Buddha is not the easy one, but it's very เกิ miracle. ดขึ้นแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นมาก And ขนาด on the สัตว์ birthday, it will have a lot of ไทยจีนต้องบันทึกไว้ในศิลา miracle events until the King Zhou from China have อัศ to จรรย์เหลือเกินโลกนี่สว่างกว่าโลก transcribe in the ต้นไม้ stone. ผลิดอกออกใบ The light is lighting up around the world. เพลง The flowers blossoms. ตาดีขึ้นมา The คน bird ใบ้สามารถ sing a lot of songs. The bride can see. The dumb can hear. บันทึกไว้ So it's so miracle that he has to transcribe in the stone to make the people at the precedings him and can know about this ฤดู event. ร้อนก็หลังหนึ่งอยู่แล้วไม่ร้อนเย็นสบายฤดูหนาวก็หลังหนึ่ง And แล้ว from the three palace in summer, winter, ฤดูฝนก็อีกหลังหนึ่ง and in the rainy season, บังฝนได้ฝนไม่สาดไม่ร่วงพระองค์อยู่เสวยความสุขด้วยสมบัติมหาศาลขนาดนี้ the our Lord Buddha bonds over there with a lot of properties. But because of he has fullness of merit, so he has to go out to find a way to free from the defilements and the suffering. How about us? Have we ever think about our life? We have a lot of suffering. แล้วพระองค์ก็เห็นความทุกข์ของความเกิดความ You see the ความชรา suffer from ไม่ birth, รอให้สิ่งนั้นมา from ไปหาทางพ้น aging, from sickness, and from death. So หนี he's ออกผนวดเลยนะ free himself to หนี ordain. ออกบรรพชาขณะที่ว่าเจ้าชายราหุลเพิ่งประสูติ When Rahul, the prince, just แล้ว born, สมบัติจักรพรรดิคุมทรัพย์ทั้งสี่กำลังจะบัง and เกิดขึ้น a lot of รออีกสัก7 วัน properties, สมบัติจักรพรรดิตักไม่ the พอ great จะ properties will also ใจ happens เลย in a few ฝัน days, แล้ว but he's never ขึ้นมา never pay attention to. He just ride a Gantaka horse and go out for ม้า ordain. นี่ก็แปลกเป็นม้าที่เกิดวันเดียวกับพระองค์ The Gantaka horse is the แล้ววันที่พระอง horse ค์ that born on the same day as he born. เสด็จออกบรรพชาเนี่ย And once when ได้ he ชั้น go out to เป็ ordain, นข้าราชบริพาร Shana, ติ the ด servants, สอยตามมาก็เกิดวันเดียวกัน also born in the เป็นเรื่อง same อัศจรร date. ย์ So this is a พระ miracle อง one. ค์
And once he arrived at the Niranchala river to cut his hair, the Gantaka ดู horse จะรับตาไปแล้วพระองค์ม้ากันกะหัวใจแตกสลายด้วยความรัก see him and love him so much, so Gantaka ใน horses ฐานะ broke ทรง the heart and died มกุฎราชกุมารกลับไปถวายเสด็จพ่อ and เจ้า bring สุโธธนะ the properties of the แล้วพระองค์บรรพชายังไม่รู้เลยนะ prince back to จะ the king. บรรทมที่ไหนมือต่อ One on the day that he's ordained, ที่ไหนอย่างไร he doesn't ไม่รู้เลย even know that ว่า where he gonna sleep, he gonna eat, พระองค์ต้องเดิน but he just have to go to free himself from แล้ the ว suffering. อาจารย์ที่ว่าเก่งๆในสมัยนั้นเขาว่าเป็นพระอรหันต์มั่งเก่งมั่งพระองค์ก็ไปเรียน And เรียนกับอาจารย์เราเหล่า a lot of ต่างเหล่านั้น very smart teacher, he also go to พระองค์ study. ทำได้อย่างไรพระองค์เรียนรู้ได้หมด Whatever the teacher can do, he can do also do. มันยังไม่ถึง But he's realized that this is not the way. It's not free from the suffering at all. วันที่พระองค์มา Until the day that he's come to under the Bodhi tree ที่สุดของการบำเพ็ญตบะพระองค์ทำมาแล้ว and he's understand that บำเพ็ญ the utmost of เสวย the patience, ขาธิการนิยมพระองค์ก็รับมาหมดแล้ว the utmost of happiness and the จึงไปหาทาง utmost of suffering is not the right way. So he go to the middle way. After he take Matupaya right เรียบร้อยแล้วไม่มีเวทนาจากอาหารแล้ว and not feeling hungry anymore. ไปส่ง So he go to the อาบน้ำ bank of the river, take a bath เบิกบานใจ with delightful and make the แม่น้ำนั่น resolutions. ก็น้ำก็มีกระแสไหลผ่านมา The river have the currents. So he made the resolutions that if he can enlightenment, ทองนี้ so may กระแสน้ำ this golden plate ถาดทองนี้ก็ลอยสวนกระแส go against the current of the river, and it's แล้ว happened ก็ like that. ลอยขึ้นไปแล้วก็ This golden plate go against the current of the river ท and องของพระเจ้าองค์กร drop under ที่ the bottom of the river where the พอท่าน previous Buddha in the past พญานาคราชรู้ละ also การมันเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก take out this golden plate. So the นอนต่อ Naka under the river understand immediately that there will be another Buddha happens in the world. สงสนานสบาย And once he's สบายแล้วก็ไปอยู่ feel ใต้ comfortable, your body is fine, so you just go sit under the Bodhi tree. เลี้ยงแพะเอาหญ้า Um, มาถวายพระองค์ the เป็นอาสนะ people who raise the sheep around there bring the grass so he can sit on จนทั้งได้ที่นั่งเหมาะสมละเอาละ until he find the right ปู place ลาดหญ้า and แล้ว just ก็ลงประทับ bring the glass แล้วตั้ง to cover the ฐาน place. เลยสละ And he sits there and make the resolutions at that place that even his blood, his body is gone away. พระสัมมา If he cannot แล้วไซ reaching บัลลังก์นี้เลย the enlightenment inside, he will not เดียว leave. นะเอาชีวิตวางเป็นเดิมพัน This is so determined. พระองค์ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลย He's never just study any place นอก to become the Buddha. Just only sit and still the mind at the center ค่อยๆนิ่ง of the body, just still until it reaching the seven beds. ในปฐมยามรู้เลยว่าในอดีต And he find เจ้าชายสิทธัตถะ the knowledge inside that before he become the Prince Siddhartha, he's know the past life of แล้ himself. วพอถึงมัชชิมยาม And at the middle of the night, แล้วสัตว์อื่นล่ะเป็นแบบนี้หรือเป he ล่า also เห็นชัด understand เจน the life of other สัตว์อื่นก็เป็นแบบเนี้ย other humans, other กระ animals. แสแรงกรรม Everyone just กรรมดีก็
die and born because of the karma that they have done. If they do good deeds, they will go to the right place, the good place. When if they do bad deeds, they will go to the bad place also. So everyone have karma to cover in every life. So he want to find out how he can flee from defilements and all suffering in the life. So he enlightened and become the Buddha at the late of the night on that day. So he just sits still and still his mind at the centers of the body, never go to any places. For us, we have to go to study in the universities from a lot of knowledgeable teacher. But for him, he just sits still at the under the body tree and still the minds. The body and the mind is just still at the centers of the body and enlightened at the centers of the body also. He's teaching for 45 years before he reaching nirvana. It seems unfair for our feeling. He just performed a lot of merits for 20 asongkhai and 100,000 mahakam. But when he's enlightened, he just have the time, just 45 years to teaching. If it can still alive until now today, it would be great. But he can just stay for 45 years. But because, as we know, on the day that he reached nirvana, it's today, the day of the 6th month, the full moon day of the 6th month. He is a teacher until the last minutes of his life. The group of Paripashok come to request for ordain, and the unknown monks just protects and not allow them to go in because the Lord Buddha almost reaching nirvana. So the Buddha said that the unknown monk don't object him, just let him in. So he teach Paripashok until Paripashok can reach Arahant as the last monks. And also before he reaching nirvana, he also give the last teaching. Our body is not stable. We all have to be practice until we can reach nirvana and reaching nirvana and free from suffering. Then he went to nirvana into a lot of meditation inside. And the monks Anuruddha can reachings along the way that he's going to a lot of meditation level. He also explained Anuruddha monks also level until the monks community around there understand what's happened. Everything is happening the same day. Born, enlightened, and reaching nirvana on Visakha Puja day. And at the same place, at the centers of the body, at the 7 beds. So we have this knowledge because of the Conqueror Mara. So don't let this day to be past. Don't let this night with the auspicious pass away by not performing merit. So we're going to chant Dhammacakkappavattana Sutta to be reaching the goals of 4363 millions
4,363 million rounds. แล้วเรามาเอาบุญใหญ่วันนี้ So let's come to perform it together. ให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐาน Stills our mind at the seven base of the body, the same place as our Lord Buddha gone, enlightened and reaching Nirvana. So I have to rejoice to everyone that come to practice Dhamma from the voice of the Dhammachayo monks and listen to the sermons in the important days of the world, the important days of the Buddhist. So maybe all have the great merits together. This is a very, very big sin of merit that can bring us free from sufferings and defilements. So I have to rejoice with everyone. So let's pay homage to the triple gems. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบกราบกราบ ในค่ำคืนวันนี้จะมีบุญใหญ่อีกบุญ Tonight we have another merit making occasions. We will invite the monks from around the country and around the world to chanting to be the auspicious to the world population to free from all sickness, all disease, all wars, all bad things. So we all are invited to listen to the sermons online. So may I bless everyone to have a fullest merit and will be prosperous in the Buddhism. So pay homage to Buddha image together. กราบกราบกราบ อนุโมทนาอนุโมทนาอนุโมทนามีบุญทุกคนอนุโมทนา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 ในมหากุศลผลบุญที่ท่านได้คำจุนพระพุทธศาสนาสร้างบารมีสมที่ได้เกิดมามนุษย์เทวาอนุโมทนามนุษย์เทวาอนุโม
ราณีจะติดตามต่อไปภายภาคหน้าให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพานให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพผู้มีบุญทุกคน